martangia kita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Shalom. Tamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo tetanggat ta di baribaan madok tak kenal maka tak sayang maka tak kenal. Alai nahuboto di halak Batak, kalau tidak kenal maka harus kenalan. Molodang marsitadaan ikon marsitadaan. Alania manginang ala memang aupe jolma nalomodo rohaku tong disayang. Luas samu maju manginang hupatadahon diriku. Au mana margoar Desmond Pentus Sitohang padita ni HKBP dainang pangitubu boru sinaga na tua-tuai maringanan di Blok Songo Kota Pinang Labuhan Batu Selatan. Ia ausad diri yang manginang bertugas sebagai Bapak Asrama di Institut Teknologi Del di kampus. Imara partinadana jepek di hita manginang nuaing marsaur mahita di hata ni debata. Jalata pasikop las ni rohata na tumangihon hata ni debata. Imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 10 walu mamuka mai sian ayat sada jala marhaujungan mai di ayat 10 sada. Panurirang Jeremia bidu 10 walu mamuka sian ayat sada saharodi tu ayat 10 sada. Ujahau madihita manginang takas mata pahutihut di bagasan rohat tabe. Tudosan taringot tu hudon na pinaibar ni sito pahudon. Odo hata naung rotu si Jeremia siat Jahoba sangonon. Hehe maho jala tuat tu bagas ni sito pahudon. Disima patu begehonoku tuho. Dungi tuat maau tu bagas ni sito pahudoni. Jadi di ida ma tongon ibana mabahen sada ulaon di atas pamutoran. Hapedang majadi hudon na pinaulinai. Songon sakipal tano di bagasa tangan ni sito pahudoni. Gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni roha ni sito pahudon ni babahetsa. Dungi roma hata ni Jahoba tuau songonon. Tung naso tarbahenau roa songon sito pahudonon mabahet tuhamu ale pinopar ni Israel ninna Jahoba. Idama songotano hudod di bagasan tangan ni sito pahudon. Songonido hamu di bagasa tangakku ale pinopar ni Israel. Satok kinau martahi dopak sada bangso dohot dopak sada harajaon. Naing mangurati dohot naing mamacikon dohot naing mangago. Alay molo mulak bangso naung hupalugbai sian hajahaton na. Gabe marpangulahi rohaku taringot tu hamagoan naung husakapi nahing bahenoku tu ibana. Jala satok kinari au martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon. Naing paulihon dohot pahoton. Alai molo di bahan na jahat di jolo ni mataku. Gabedang ditangihon suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringot tunadeng gani. Naung hubaga-bagahon naing bahenoku tu ibana. Onpe. Wadok matu halak Juda dohot tu isi ni Jerusalem. Songorod dohata ni Jahoba. Idamang au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak kamu. Wa mulak mahamu ganub siad dalan na naroai.
Jala padenggan hamudalan muna, dohot pabahenan muna. Ido yanggo sahatna. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di sadatiki di proyek pembangunan bertingkat 5 jonjong madisi mandor di lantai tolu. Ia madornion naing mangaleon pesan maon tukang di lantai sada. Dicoba imana mamanggora ibana tukang di lantai sada, digora madornion sian lantai tolu. Alai ala ni godang ni suara di proyek pembangunan ni gabedang tarbege tu lantai sada. Gora-gora ni madoron. Ala sotar bege dibuat mandoron ma sada uang logam sian katong ne dilepar honibana ma tutukang na di lantai sadaon tibereng ibana ma hona do tukangon alai ala dibereng tukangon hepeng logam arga 1.000 pittor 1.000 ma imana maon disakui dang dilului isedo napuna hepengon. Dung songonia manginang dicoba mandorom mamuse dibuat ibana mabatu na met-met disapat tomma tutukang di lantai sadaon hona matukangon laos ala hacit di lala ibana pittor dilului ma ay siro naing naman ang bandag gurhonon. Di ida ibana ma tu lantai tolu tu gijang. Di ida ma mandor nai majo ibana. Di dapot to tukang nai ma mandori tu lantai tolu. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tudos tu sido amanginang lapatan ni si taonon. Dohot las ni roha di ngulut taon. Ditikti songgop tuhita nangan dang tasukku ni isedo na mangalehonon jala buasa di lehon las ni rohai tuahu dang tapa husor-husor ya manginang buasa di lehon las ni rohai tuahu alai taida ma molo dungro akana haciti manang ala ni parsahiton, ala ni ekonomi do takalan na asing. Buha, pittor hatop do hita, manaili do pak gijang, tubuh masuk kusukun. Bahasa Tuhan, bahasa di loaso, di lehoko, tuhami nadok dokon. Tatap mahami o Tuhan. Tuhodoy yamanginang. Maragam dosa sitong na manginang cara ni debata dinalaho mapakulingi hita manginang. Maragap do cara ni debata laho patuduhon holong na tuhita. Alay jodjod do ala ni hagiyot ni daging. Jodjod ala ni pabahenata amanginang. Gabi mabahen dang taboto songod dia de bata mamakulingi hita songod dia de bata paingot tok kita si pata di loas do de ita amanginang di loas de bata do akana masairo tu hita di paloas de bata do ro parukilon suang songoni nang las ni roha manginang ale marhite hitei sa sitong na di sima de bata mamakulingi hita laho paingot tok kita amanginang tibal gani huaso dohot holong ni debata tu hita ganup marsada-sada amin alani amanginang dang macohot debata mamakulingi hita dang macohot debata laho paingot tok kita asa olo hita amanginang padenggatot dalatta asa olo hita padenggaton pabahenata manginang. Ito na naing disuarahon
diturpuk ni minggutta sadario na manginang. Ido nanaing idaota. Laho parsiajaran na arga putih hatta sian bagasan turpuk jamitatta sadarion marhite sian panurirang Jeremia. Seorang nabi yang suka menangis. Tumatangis ibana ala ni hajukaton ni bangso Israel hati-hai. Mungkin amanginang kalau Nabi Yeremia hidup di zaman sekarang, mungkin beliau akan update status di WA. Sedih lagi nih, umat Israel tidak mau dengar firman. Ale mungkin mayat ya manginang. Turpukona manginang patuduhon narodo hatani Jahoba tu panurirang Jeremia madog asalao tu bagas ni sitopahudon. Bahasa ala disan naeng lehonon ni Jahoba parsiajaran na arga tu si Jeremia taringot tutudusan na madog ia bangsa Israel itu seperti tanah liat. Dan Tuhan itu adalah tukang periuk sitopahudon. Na parjolo manginang na boy idaut ta siya bagasan turpuk taon. Tuat masih Jeremia tu bagas ni sitopahudon. Di ida ibana ma tongon sitopahudoni mabahen sada ulaud di atas pamutoran. Yeremia melihat tukang periuk itu sedang membuat bejana. Na perjolo amanginang dang majadi hudonon. Alay dang di paboa. Alaniaha dang jadi. Atik alani roa do. Manang alani naputar do. Atau mungkin karena miring sedikit. Yang pasti awalnya gagal, bejana itu tidak jadi. Tetapi apa yang terjadi amanginang? Tukang periuk itu tidak membuang. Dang dibolokon ibana naso jadi alai diulahi ibana mamuse laho paulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni rohani sitopahudoni mabahetca. Damang dainang suang-songoni nang naposo bulung. Tudos tusido tong ulutaw na manginang. Sipata olo dohita gagal. Sipata olo dohita salah langkah. Taoloi hata ni sibolis. Na manggugay roha dohot pikirata gabe sega hita gabe putar hita amanginang alai pos roham Tuhan tidak membuang kita dang dibolok ko debata hita amanginang nang pesega jala putar hita alai boha dipature dohita, ditogu dohita amanginang, dipauli hita gabe na baru, diperbaiki, dan Tuhan membentuk kita kembali menjadi manusia baru. Amin. Atong amanginang, suang-songoninang remaja na poso bulung molo tungpe mardosa hita, molotung pe mangulahon akan ajat tita unang pitor maddele unang hatop-hatop pita maddok mati na maaw. Belum tentu amanginang Tuhan masih membentuk kita. Olo dope Tuhani amanginang padenggatok kita asal ma olo hita ro tu ibana jala olo hita dipadenggan debata.
Coba maju amanginang marsi berengam maju hamu dohot na ilabung muna. Saling melihat kiri dan kanan. Boha, adong bohi na miring, adong bohi na murhing, adong bohi na kariting. Alay buwan mungkin masalah nak kaning. Ate di orang ama, ati naso di bayad do kopi nak kaning. Alay pos roham amanginang. Tuhan sedang membentukmu menjadi yang lebih indah. Persoalan na manginang olo dohita di padengkat debata. Wah, olo dohamu alusna. Jangan khawatir, pos rohama manginang, Tuhan masih dalam proses membentuk hidup kita lebih indah lagi dan lebih indah. Amin. Napaduahon na manginang di ayat onom. Didok disiru dungi Roma hata ni Jehovah tu si Jeremia songonon. Idama songon tano hudon di bagasan tangan ni si topa hudon. Songonido hamu di bagasa tangakku ale pinopar ni Israel. Kemudian datanglah firman Tuhan kepada Jeremia berkata, sungguh seperti tanah liat di tangan tukang periuk, demikianlah kamu di tanganku hai kaum Israel. Hati hai hatao namanginang laho tubangso Israel don. Alay nuaeng sadarion sahat mahatawat tu hita amanginang ganup hita amanginang panurirang Jeremia madok idama songotano hudon di bagasan tangan ni sitopa hudon songonido hamu di bagasa tangaku ale hamu ruas ni HKBP sopo surung ale hamu sude na manangihon hataon lapatan na amanginang Tuhan punya kuasa penuh atas kehidupan kita. Debata na puna ngulut taon kuncinya amanginang adalah taat hauduhon. Mulu taat dohita amanginang mangulahon hata ni debata pos maroham pasu-pasu ni debata sahat maitu hita. Amin. Bahenon ni debata ma ngulut taon gabe ngulu na mararga. Kita akan dibentuk menjadi bejana yang indah yang bernilai sangat tinggi. Alai mulutai dan akaning diayati amanginang. Tetapi kalau kita berkeras kepala, dang olo padenggato diri tunadenggani, dang tatangihon hatan di debata, maka Tuhan akan mengubah rencananya, bahkan menghukum kita. Alani amanginang olo mahita di padenggat debata, Roma hita tu debata laho dipadenggan. Napatoluho namanginang di jauh debata dohita laho padenggat to dalan dohot pabahenata ima na di ayat 10 sadai. Songonod dohata ni Jehovah idama au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak kamu wa mulak mahamu ganup siad dalan naroai jala padenggan hamu dalan muna dohot pabahenan muna. Di bahasa Indonesia dikatakan beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku ini sedang menyiapkan malapetaka terhadap kamu dan merancangkan rencana terhadap kamu. Baiklah kamu masing-masing bertobat dari tingkah langkahmu dan tingkah
perbuatanmu. Lapatan na manginang marhite siyan panurirang Jeremia, debata mamakulingi hita, pahingotok kita, wamulak mahamuganup, siya dalan narway, padenggan hamu madalan muna, huhut padenggan ma pabahenan muna. Bertobatlah masing-masing dari tingkah lakumu yang jahat dan perbaiki perbuatanmu. Alani tapadenggan maamanginang pangalahota, tapadenggan maamanginang pagkatayota dohot pabainat ko. Ta coba maju mangarimangi sukum madibagas diri tabe amanginang nung ngaboha nguluku nasalelengon nung ngaboha aw nung ngaboha dalan nahudalani nung ngaboha pabahenak ku nasalelengon unang-unang nasalelengon amanginang jot-jot holan na mabayan hacit ni roha ni dongad dohita. Jangan-jangan selama ini perkataanku hanya membuat orang sakit hati. Nuaing tapadenggan maya manginang. Kalau selama ini saya hanya mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan bagi orang lain, mulai sadarion manginang satu joloan ni arion tapauba mai tapadenggan mai gabe hata-hata yang membuat motivasi, membuat semangat bagi orang lain. Asa boha amanginang, asa songon edde nakaning na markori, gabe pasu-pasu di Portibion. Taida madirita manginang molo salelengon say holan na marepet dohita nuayang marsiajar mahita maddok I love you. Boy dohita maddok songoni I love you. Ta coba majo. Iya. Victor digait amangi do na labung na. I love you na. Mulai ate madi Tuhan. No ayang marsiajar mahita amangin ang maddog baga maho opung siya donan. Buha di horong ama. Hiado pedi dog. Opung boru songoni tuhamu. Dok majo sahalion moloneng raw marminggu do marpesta ay baga maho inang ni siya donan baga maho amang asaboha asabitor semangat na sida mga lului akka sinamot molo sa lelengon namang inang terlabak ro marminggu sadarion marsiajar mahita asaro tibu marminggu. Amin. Atong hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tapasahat maamanginang saluhutna tu debata unang behita mabiar unang tahutan. Mauliate manang di edde muna nakaning amanginang namarkor. Adong namadok di si nakaning takkan takut karena Tuhan menuntunku. Baru dibagi hamu do nakaning edde. Adong nakaning di si madok tong iya Tuhani malu manugu-nugu. Todi ni Portibion, todi ni Jamanon. Margogo doi mangela-hela hita alai marhite Tuhani tung margogo do hita mangadopi gabe pasu-pasu di Portibion tidok manakaning unak ko mabiar Jesus toktong manugu tu inganan na sonang sotung oloho man de madele
sakap ni tuhata do nasaut unang tahutan Tuhan parholong ni roha edeia manginang nunga macay tabo begeon naing mania niyay gabe jamita na mangolu tunaw begesa tarlumobi madi na mangedehon alania manginang di minggu na pasapuluduahon dung Trinitatisom topik minggu matsuaraho tuhita manginang laho paubahon tapadenggan akadalata dohot pabainata tapasahat matu debata ingot ma debata ima songon sito pahudon nang pesega hita nang peroa hita dang di pasombu debata jala dang di boloko kita asal maolo hita taat majakon dohot mangulahon hata ni debata na parpudia manginang tajaha majo di ayat 10 sadai asa unang ngolanao di panot noti hamu songon na mabiyaraw taida majo panurirang Jeremia bidu 10 walu ayat 10 sada rap mahita majaha onpe wadok matu halak juda dohotu isi ni Jerusalem songonodo hata ni Jehovah idama wa mulak mahamu ganub siad dalan naroai ope wadok matu halak juda dohotu isi ni Jerusalem songonodo hata ni Jehovah idama au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahido pak kamu wa mulak mahamu ganub siad dalan na naroai jala padenggan hamu dalan muna dohot pambahenan muna pos roham amanginang mulai sadarion molotung pegodang akaparukilon nasahat tuhamu amanginang molotung pedok-dok sitaonon nata adopi pos roham pasahat tu debata paulihok kita debata padenggatok kita debata mamasu-masu ngulut taon amen martangiang mahita mauliate ma ale Tuhan debata dihatam naung marsaringar di tonga-tonga ni parsauran nami dia palatikyon marhite sian panurirang Jeremia namadok tuhami iya Tuhan debata songon sitopa hudon molotung pedang majadi dang pitor di bolokon hami alai totop doho ale Tuhan maniop pami mapahek kami majadi tung mau liate ma ale Tuhan song-songoni pi ale Tuhan mau liate madiho ala naung di pataruho amanami dohot inanami tu bagas joromon ti bagasan las niroha pajupang bohi hami mamuji pasangapon kuarmu nabatiai saluhut na yali Tuhan hujalo hami dang ala ni gogo nami dang ala ni malo nami jaladang ala ni pangkat nami tung ala ni asi dohot holong ni roham na toktong manogu-nogu ngulu nami sahat tutikyon mauliate ma ale Tuhan upasat tami matuho saluhut na ruas ni huriamon
Huria HKBP sopo surungon rap dohot akkapino parnasida nadao nang najonok di labung nasida tuhoma hupasatami pasu-pasu manasida saluhut na ale Tuhan asa tibagasan las niroha mamuji pasangapon guarmu nabadiai ale Tuhan debata nataringot dohami ale Tuhan disaluhut na dongan nami molotung na di bagasan parsahiton gale pamatang nasida ala ni parsahiton na di ay pamatang na Tuhan lehom matanganmu nasun badiai makorhon hamalumon napolin di nasida tarlumobi ma ale Tuhan di amang Alex Sinaga imaruas ni Huriamon di Wiksada ape matanganmu nasun badiai ale Tuhan asa marhamalumon nasida asa boy ale Tuhan di ari-ari na mangihut boy hami pajupang bohi mamuji pasangapon goarmu na badiai mau liate ma ale Tuhan di parsoran nami di apalatikyon tung peop mahami ale Tuhan gom-gom mahami ale Tuhan dohot asi ni roham asa toktong hami ale Tuhan marsi tangyangan masih haholongan sama hami mau liate ma ale Tuhan col managok dosa dohami cumolo urasi hami sian hadosan nami asalam tamah hami gabe haboran ni pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho